what was that word? Hello everyone. Today is April 11th, 2022 or 11th of the 11th of April 2022. And tomorrow is no, it's not tomorrow, but it's the next 2 days, right? It's Songkran. I mean Thai New Year's Day, but still it's not Thai New Year's just yet. But I know that a lot of you guys have been traveling, have a lot of plans to do, and I wish you a very pleasant, happy New Year, and then hope that everyone will be safe. Both being healthy mentally and physically during this time around. And I hope that you have a good time with friends and family. All right, now let's go into the practice today. Because I didn't do any work I wanted to do, but then for some reason I couldn't focus. I can't do anything today. I feel bad for that. But I still wanted to, get this at least something, which is the practice done. And then now I don't know what question I should pick because I'm half like asleep now. ตอนนี้คือง่วงมากอะค่ะทั้งที่แบบว่าเพิ่งจะ3 ทุ่มเองแต่ว่าวันนี้อาจจะแบบออกกำลังกายค่อนข้างเยอะก็เลยแบบมีอาการง่วงนิดนึง Okay, I'm just gonna go with the question right after the last one that I did yesterday. The one that I just did. นี่คือเสียงแบบนี่คือรับรองว่า processing คือง่วงมากแน่นอนที่แบบ Anyway, I'm just gonna practice the question after the one after the question yesterday. I hope that makes sense. Because it doesn't make any sense to me now, but I know I need to get this done. Okay, yesterday was what were the alternatives to this method. The question for today is what would you have gained by using another approach? What would you have gained by using another approach? By approach, does it mean that's methodology? Or the set of methodology or alternatives of this นี่เป็นคำถามที่ต้องแบบนั่งเข้าใจกันมานิดนึงว่ามันคือคำถามว่าอะไรนะ What would you have gained by using another approach? I think I answered that question already yesterday when I answered question number 17 or the question that they try to answer. So let's move on to the next question, the following question, which is how did you deal with the ethical implications for your work? I mean, I can't even pronounce it. I can't even read it right. How did you deal with the ethical implications of your work? So, ethical implications. Because I worked, my research involved people, 2 groups of people mainly. First being the lecturers of university back in Thailand. Another group of participants were the students taking or enrolling in the courses were enrolled. The second group of participants were the students who were enrolled in the courses that the researchers taught. So I needed to get the approval from my department, but before that, I submitted the form, both ethical review forms and that is approved by this department, the department committee, and also the university committee. But then, because my research doesn't involve the people, anyone who is under 16 or the minority group, so I didn't have to work with, I didn't have to go much into details, or I didn't do a lot. Thankfully, I didn't have to worry much about, getting the students or the parents approval or the consent from the parents as well. So it was a not very difficult, but I remember I needed to be very detailed and correct in everything
included in the form or ethical review forms โอ๊ย มันจะพังทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะ วันนี้คือแบบง่วงจริงนะคะคือคิดไปนี่คือสมองแบบไม่ไปแล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาคำถามนี้อีกรอบนึงได้ไหมถือว่าแบบว่าแล้วก็คำถามเมื่อวานก็ยังไม่ได้ถามคำถามแบบเยอะแยะมากมายแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยประติดประต่อกันแล้วนะคะจริงๆอยากจะถามอยากจะตอบเป็นอื่นด้วยเนาะแบบมีรีเสิร์ชมาต่อจากอื่นไหมอะไรเงี้ยแต่เป็นคำถามของเมื่อวานแต่ว่ายังไม่ได้ทำไม่เป็นไรแล้ววันนี้ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับใครเลยด้วยก็คงเป็นส่วนหนึ่งงานก็ไม่ได้ทำแล้วแบบเป็นคงแบบมีความแบบ frustration หลายอย่างเลยแบบคิดอะไรแบบโอ้ยอะไรเงี้ยงุนงิดตัวเองหลายอย่างก็เลยแบบคงมีหลายเรื่องที่คิดอยู่ภายใต้แบบเนี่ยค่ะนี่คืออย่างหนึ่งนะคะเวลาที่สมมุติว่าเราแบบเหมือนนี่คือครูก็ไม่รู้ว่าจะเรียกวันนี้คือ a bad day ได้หรือเปล่าแต่ว่าคือวันนี้สภาพร่างกายมันไม่ได้พอไม่ได้หมายถึงว่าไม่สบายหรืออย่างเงี้ยนะแต่คือร่างกายแบบมันวันเนี้ยตอนนี้ที่ครูกำลังฝึกซ้อมอยู่เนี่ยคือ3:10 นาทีแล้ววันนี้ก็ไปวิ่งแบบ8 กิโลหลังจากที่ไม่ได้วิ่ง8 กิโลมานานอะไรเงี้ยร่างกายคงง่วงมากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็วันนี้แบบไม่ได้มีสมาธิในการทำอะไรแบบจริงจังเลยแล้วคงแบบหงุดหงิดตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีอิชชูหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกนะคะsubconsciously นี่คือแบบมันมีอะไรดันมีอะไรแบบพุ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยคิดอยู่ตลอดเวลาก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เป็นการ practice ที่ดีที่สุดดังนั้นเราแบบไหนๆก็ไหนๆละเราขออีกสักคำถามหนึ่งที่แบบง่ายๆหน่อยได้ไหม รู้สึกว่าให้แบบตัวเองรู้สึกดีขึ้นหน่อย What is the relevance of your work to practitioners? What is the relevance of your work to practitioners? Okay. I believe this is relevant to the practitioners or the teachers or the lecturers to a really a certain extent, of course, but because my work involved lecturers who were practitioners or teachers at the university level, I believe the implications or the findings of the studies can be applied to them. For those who are teaching at the university or similar settings, I believe when they reach once they find out about these findings or how practical or how effective their logic teaching can be or can be implemented in university settings, especially in Thailand. They can just pick and choose, and then perhaps they wanted to adopt some of the concepts, adopt some of the practices in their teaching. For example, if they I would say as a researcher for this study, if I were to give them some tips or something like they can just implement right away in their class, would be two things that would be set up the classroom layouts to match or help or facilitate the students to get the outcome or interactional outcomes as you want. For example, if a practitioner wants the students to talk or to discuss as a class, it is really important for them to really set up the layout so that everyone can hear one another, can see one another very clearly, so that will help facilitate the discussion. That's the first thing that I would say. The second one is that it's very simple, very easy, but a lot of people, a lot of practitioners, a lot of teachers or lecturers around the world, don't really do it. I mean, just to get the ground rules or hidden ground rules, the one that we know, the rules that we all know but never said, to be more explicit. For example, everyone needs to listen, and everyone wants to listen to other people actively. And then if someone says something, you have to be quiet, you have to respect other people, and then you have to make contributions. A contribution doesn't matter the length of it could be short and long. And then another ground rule would be give people time to think
these are the examples of the ground rules that the teachers or lecturers can just, you know, take and then apply or implement in their class right away. So two things that are key takeaways or from the findings would be, you know, adjusting or using the layout or organizing the layout, the classroom layout to match what they wanted the students to do, the activities or the goals of the activities, and also make the hidden ground rules explicit. เราก็หัวเราะตัวเองได้ทุกวันนะโอเควันนี้นะคะถ้าสมมติให้ reflect ตัวเองก็จะบอกว่าเต็ม10ในคำถามที่1เมื่อกี้ที่เราถามคำถามเรื่องของอะไรไปก่อนหน้านี้ implication เนาะก็แบบว่า ethical implication เสร็จเมื่อกี้ก็จะให้คะแนนตัวเอง4คะแนนเต็ม10เลยนะคะส่วนคำถามที่2ในถามเกี่ยวกับว่า what is the relevance of your work to petitioner เป็นคำศัพท์ที่ดีมากเลยนะคะ PRACTIONER petitioners นะคะหมายถึงคนที่แบบเป็นคนปฏิบัติงานในบริบทของครูเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น lecturer นะคะที่มหาวิทยาลัยครูรู้สึกว่าข้อเนี้ยครูตอบได้แบบมันก็ได้ระดับหนึ่งอะแต่มันก็จะดีกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะแบบวันนี้มันมีปัญหาทางด้านสภาพร่างกายเลยอะดังนั้นครูก็จะให้ตัวเองแบบถ้าเอาแบบโหดแบบตรงๆเลยอะก็จะให้5แต่ถ้าขอโทษนะคะเสียงดังให้5แต่ถ้าให้แบบใจดีกับตัวเองก็จะให้ 5.5 ถึง 6ซึ่งความจริงแล้วเราควรจะให้ตัวเอง5ดังนั้น2ข้อวันนี้รวมกันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ก็ควรแบบเท่านี้แหละไม่ควรจะได้ดีไปกว่านี้แล้วเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ไม่ปังแต่พังจ้าแบบไปไร something is always better than nothing and then I get this practice done it's another thing to celebrate so I think I'm just gonna get ready to go to bed maybe I would call it an early night bye